Phooj ywg sawv daws na, tam sim no tuaj ib npas npas yuav mus saib lawv kev lom zem sab tid na. Ntawm no na lawv muag xub xib tib si na, leej twg tshaib plab ces yuav noj tib si. Koj ntshai noj xub xib tas koj ntshai mus twg los yog? Ntawm no na lawv muag dej haus tib si no, leej twg xav haus dej no ces muaj ntau tid na. Ncuav kib los muaj tib si, xub xib los muaj si. Ntawm no na muaj chaw noj feev tib si. Leej twg tshaib plab ces los noj feev ntawm no tib si. Neeg coob them tuaj saib na, sawv daws na. Tib npam npam nyob puag pem tej hav ntsoj no xwb na. Tib npam npam nyob pem thiab xwb na. Coob them tuaj saib ua ke huv si ntawm no. Zoo saib heev. Tam sim no kuv coj peb mus saib seb lawv ua li cas na. Mej tuaj no los mej yuav tsum nrug peb npam vem na. Thib ib mas suav tag os, ib yam cov kws haus yeeb tsaiv, nqa hauv leej mus rau qhov tiag suav dlawg npam vem tuaj zoo lawm. Nyob ntxhov qub peb nyob zoov lawm no mas peb muab mej cov no yuam tag nrho rau peb tua hav zoov os. Suav dlawg pab peb npam vem tuaj zoo mas txiv tsev kuas xaim zas kub hav zoov rau peb lub zog ntawm no na, no suav dlawg ntuj zoo li no. Mas yog txug thaum hais tias yog ib kub lawm mas peb mus tau tsis tau mas peb yuav hu mej mus pab peb na. Suav dlawg ntuj zoo no na. Ho yog txug ib qho no los, nim no no tas cov tsheb tas ntsaag twb puv taag lawm, yog ib chim mej tuaj no tas yog cov tsheb kov them muaj ib txhia yog ntsaag puv lawm, kov them mej lawv tau tuaj tso rau cov kwv tij ntawm no tej qhov kws tsav tsav na, tab sis yog hais tias yog tau puv lawm no tas peb npam kuam liv peb txuj kev tuaj lawm no tas. Tham no pub rau sawv daws kwv tij, nyob rau peb lub kev cai ntawm no yog leej twg muaj plaub muaj ntug ua cas ua. Ua tsaug ntau kws peb yawm phó chủ tịch hab trưởng bản hauv nto peb lug triển khai cov nội dung kws peb tuaj ntawm no, peb yuav ua li cas rau peb sawv daws taag lawm no tas peb sawv daws tswm yim hab peb sawv daws nrug noog yug ntsoov, peb ho tuaj no los yus tự bảo quản tài sản cá nhân của mình. Ho peb tuaj no los peb sawv daws caij tsheb mav mav vim rau qhov tas tuab neeg coob coob hab peb txuj kev no nws miv miv xwb, nws hoos khaus li no tas ib ntsis peb los tsoo tsheb tej no tas ua rau peb sab lawm no tas lub peb caug no los lom zem, ho peb ho tsis pum sawv daws xav mus saib txhua yim tswv cuab seb puab kev noj nyob zoo li cas, peb xav mus saib tej qhov kev ua si kws puab tau xa txug puab lub tsev seb zoo li cas no los peb sawv daws moog tau. Ho yog